Vannoi gamtina um Kuki chate ho jouse nabonchauvin jingkah pha. Lhadou June nisim 19, Thursday nikho in jong jingkah thusoh ngai kit u hite. Thusoh ngai tau hite. Manipur gamsung vaipo Manipur Governor Ajay Kumar Bhalla in Central Government henga Special Assistance Grant dangka crore 1000 athumin, chuche dangka crore 1000 ho lah a dangka crore 500 chu pension pe dinga um ho pedohna ding le security toh kisaiya kimanchahna ho amanchah ding tin Central Government henga ngehna ana bol tai. Manipur gamsunga gal le tol jeh in State Government in sum le pai amuna ho alhasam lheh jeng tan. Manipur State economy hi kilha deh jeng ahitai tin Governor in aphongdoh e. Government of India Finance Ministry in India gamsunga um state ho akimanchahna ding uvin Special Assistance noiya Capital Investment 2025-26 a dingin dangka crore 500 additional fund approve ana bol u hita danin jong kisei e. Gal le tol jeh a Manipur Government in pension pe ding jeng jong ape jou lou u ahi dan thu ho le lhalo jeng jong ape jou lou u ahi dan thu ho chu Manipur Governor Ajay Kumar Bhalla in Finance Minister Nirmala Sitharaman ana hetsah ahitai. Ministry of Home Affairs, MHA toh Kuki SoO group hon Suspension of Operation, SoO camp sagi ho Meitei ho toh kinaina mun lah a um ho chondoh ding tia kinoptona abol nung uvin, Milong ho dia Foothills Naga Coordination Committee, FNCC tia kiminvo hon Government of India toh Kuki Suspension of Operation, SoO group ho gihna ahin bol uvin, SoO camp akichondoh ho chu Milong ho chenna gamsunga kichonlut theilou hel ding ahi tin gihna ahin bol tauve. Milong ho chenna gamsung toh kinaina mun lah ho a Suspension of Operation, SoO camp ho chu lut ding akigot kha ahile, nasatah a kadoudal diu, gal le tol nasatah a pengdoh ding, achesa May nisim 3, 2023 nikho a gal le tol ana kipandoh chutobang gal le tol chu pengdoh jeng ding ahi tin Milong hon gihna khauhtah ahin bol tauve. Foothills Naga Coordination Committee, FNCC hon janhi June nisim 18 nikho chun chuche gihna thuphon chu ana sodoh u ahi. Chuche jengseh jong chu hilouvin, FNCC tia kiloikhom hon SoO camp ho Milong ho toh kinaina mun a um ho jouse jong chu suhmang suhhel ahina dingin demand ana bol uvin, Milong ho gamkai sunga SoO group ho aum u chu gamkai sunga chamna le muanna chule gamsung kipumkhatna dinga tijat umtah sohdoh ahi tin jong FNCC hon aphongdoh uve. Kuki ten alungtup u Kukiland kiti Milong ho gamsunga semdoh ding agot u chu thildang jeh ahipon, gam le go chuna a abol u ahibouve tin FNCC tia kiloikhom hon aphongdoh uvin, chutia Kuki ho achalou u chun Naga history ho anoise nau le gal le tol pengdohsah ding agot nau khat ahi tin jong FNCC hon aphongdoh uve. Milong ho chenna khosung ho adia Longsai, Kaiphun, Daijang, Nungnang le adangdang ho akibul u chu phamo kasa lheh jeng uve tin Milong hon aphongdoh uvin, ahinlah chuche khosung ho chu kon abul u a, chule itih phat laiya kibul u ham vang FNCC hon kichehtah in ana sodoh pouve. Kuki hon gam le go chuna in Kamjong District, Tengnoupal District, Chandel District, Kangpokpi District, Noney District le Senapati District sungin jong pan nasatah in ala jing uvin, Milong ho gam nei ahinau chu Kuki hon thulah in akoi pouve tin jong FNCC hon aphongdoh uve. Kuki thingnoimi hon Milong ho chenna gamsung ho abul u ho chu kho le kho kikah a kiboina, local dispute ahibouve tin apang uvin, Milong hon Kuki te chalouna ho adoudal ho chu Kuki hon ana suhnempeh jiuve. Keihon jong panlah thah ding kago tauvin, avela Milong ho gamsung ahung kibul u kit ahile, nasatah le huisetah a kalethuh ding ahitai tin jong aphongdoh uve. Kuki hon Milong ho khang thusim ho, history ho ajabolpeh uva, chule Milong ho identity jong ajabolpeh na ding uvin FNCC hon ana hetsah uvin, chule Kuki hon Milong ho chouna in avelin pan hinla kit ahiuvin tin jong FNCC hon ana hetsah tauve. Chukit le FNCC hon Kuki te chungin gihna nasatah ahin bol uvin, Naga te gamsung chudohna dinga Kuki ten avela pan ahin lah kit uva ahile, Kuki te chunga manthahna lentah lhung ding ahi tin FNCC hon gihna khauhtah ahin bol tauve. Meitei ho le Pangal ho kikah a kitomona sangtah umdoh tan. Meitei terrorist Arambai Tenggol hon Pangal pasal khat, ati bukim lou khat, Abdul Kadir kitipa atha jeh uvin, Pangal ho jouse hi Meitei ho chunga lungphamo lheh jeng hitauve. Chuche Abdul Kadir kitipa thilong kivuina dan a ana kisem thu social media lah hoa hung kisuthang chu Mexico gamsunga thilsoh ahibouvin, Abdul Kadir kitipa kivuina ahipoi tin Manipur Police hon suhthengna ahin bol uve. Meitei ho lah hin thusim semthu, jou le nal thu sodoh aum jingin, janhi masa lah jong chun Bishnupur District hopsung Phubala muna Kuki hon meithal akap uve tia social media lah hoa ana thethang pa chu Manipur Police hon ana mandoh uvin. Chule hiche jou thu thethang ho jong hi Manipur Police hon matdohna dinga pan nasatah ala u hitan, Manipur Police hon ahin matdoh vah diu ahitai. Abdul Kadir thina thu toh kisai chun, Pangal CSO tamtah in demna thuphon ana sodoh tauvin, chule Meitei CSO tamtah in jong demna thuphon ana sodoh uvin, mithat ho chu gotna pe hina dingin demand ana bol uve. Pangal CSO khat Pangal Tem tia kiminvo hon, chuche thilsoh jeh chun, Meitei ho le Pangal ho achennau mun Imphal phaicham sunga total shutdown ana phongdoh uvin, chuche shutdown ana phondoh u chu Meitei hon itobanga ahin donbut diu ham vang seithei ahipoi. Meitei terrorist KCP Nungnang tia kiminvo hon vang, Pangal CSO ho tohgon shutdown aphondoh u chu adoudal uvin, Manipur gamsunga jat le nam tamtah chengkhom hijeh in, boina neocha cha lhung jing ding mong ahin, chuti hijeh chun, toukhom uvin lang athua seilhah ding go uvin. Hiche Abdul Kadir kitipa thina thu toh kisai in, koiman bandh, blockade, general strike kiti ho khatcha bol thei ponte. Hiche thupeh hi akichepi louva, noise tah a akikoi ahile, jat le nam chule party khentelna umlou hela, KCP Kangleipak Communist Party, KCP Nungthang in, bol dinga lom kibol ding ahi tin, gihna khauhtah ahin bol nung uvin, Pangal Tem tia kiminvo hon, shutdown ana phondoh sau chu, June nisim 18 kin gon ding jeh chun, nikhat ana vochon uvin. Milong thingnoimi NSCN-IM thingnoimi ho toh Government of India in, without territorial limits tia ceasefire ana phondoh u doudalna a, Meitei hon Imphal khopi sunga kiphinna ana bolnauva chun, security force ho toh Meitei ho akinotonauva chun, June nisim 18, 2001 kum chun, Meitei ho le Pangal ho mi 18 in thina ana toh uvin, chuche melchihna kin gon chu janhi chun, Meitei CSO AMUCO le United Committee Manipur, UCM ho makaina in, chuche kin gon chu Imphal khopi sunga ana mang uve. Thusoh hichan hin kichai tai, thusoh ngai ho jouse nabonchauvin nikho pha.